Y Ronnie, timing ta tur cos. Y esey ta conta pa tur negoshi, incluso e sector hotelero. Mientras cu algun hotel ta preparando nan mes pa e high season, Hyatt Regency a inverti sumanan cuantioso pa prepara no pa e temporada aki so, pero pa e proximo 10 añanan. For di 1990, cu excepcion di algun upgrade cosmetico aki y aya, el a keda mescos. Pero diabierna pasa tabata momento pa divulga e cara nobo di Hyatt su ballroom. Hotel, na un dado momento, tur cos mester a blend hunto. Na 2008 nos a haci un renovacion di hotel completamente, anto behalve e parti akinan. Dus ora nos a mele cu el a bin, nos a bay door algun design, nos a buta, nos a kita, el a dura nos basta tempo pa come up cu e final design. Eenmaal cu nos a come up cu ne, nos a cera e parti cu bou na juli, nos a cuminsa cu e renovacion y pa 25 di september ya nos ta cla caba. El a costa nan no menos cu 3.2 miyon di dollar, pero e cambio ta total. Un renovacion completo cu lo mester duna fruto pa hopi tempo. Nos a echt saca e maximo for di ora bo bay paden, bo bay con bunita e ta. Si bo core cu un spa ta ziet eruit, e tin tur e mesun cona, e mesun tipo di look and feel cu nos tin den spa cu Shoko Mini Market. E impacto ta for di momento cu bo ta baha di trapi, di tegel pa tapijt, di mueble pa chandelier. Cada skina di hall y e ballroom ta completamente nobo, cu un sistema di sonido y luz cu ta brinda un sinfin di posibilidad nobo. Y net pa temporada di fin di aña. Anochi nos ta bay aki cu nos por ofrece especialmente den food and beverage y cu creatividad nos por ta tambe pa diferente clase di cuminda y tambe bebida, no? Cocktails. So. E ta sumamente importante pasobra nos tin otro hotelnan cu tambe a haci renovacion. Anos, un hotel, nos ta Hyatt ta doño di hotel aki, dus esey ta eigenlijk e benefit cu nos tin pasobra cu e compania ta inverti tur aña den hotel. Nos ta coriendo ocupacion hopi halto, dus e wear and tear ta hopi, dus asina tur aña nos tin proyecto. E aña aki nos a caba di habri nos restaurant nan, na maart nos a habri restaurant oficialmente, cu tambe a wordo renoba completamente. Dus in aanbod, dus e proyecto grandi nan eigenlijk pa nos tin un producto completamente updated y renoba a caba awor. Dus awor aki nos ta sigui cu maintenance, un proyecto nobo cu nos tin otro aña a wordo approved, lo ta e ora beautification di nos camber. Tessa Peters, Noticia Anochi.